Phai tongnai 4 sal eba 30 September Tripura ni ADC amchaio dam 7 ni bagwi bon ringkha Tipra Motha bodol. ADC amchaio phungni dam 6 ni simi sayungni dam 6 jora bon wngnai. Tiprasarokni manthaino supungna bagwino kendriyo haphangni phaising naikolmung tongnani bagwi nangnai. Tei phai tongnai 30 September Tripura ni ADC amchaio bon ringnai hwnwi gosimung naharjakha bodolni bwkhaktwi. Joto Tiprasa lukurokno thansa wngwi kuthum laimungo manjakna bagwino koimung rwjakha. Phasalo Rajakhor Agulini Press Club o kaisa kokthum panda khlaikha TSF bodol. Aro rogo saklaikha, talsani swkang TSF bodolrok thansa wngwi dam 7 ni bagwi bon ringmani. A jora rogo chwngno hasteni Tiprasa lukurok logi rwkha. Tei kokthum thumnairokni bisingtwino hasteni joto mangpli nugwi mankha tongkosong lukurok. Government ni phaising bo kok saklaimani chini je manthai, chini je kok waisani bagwi phano khwnai naidi, phiyaba khwnaya hwnkhe phai tongnai salogo teibo choba kotoro nokhornai. Tei saklaikha, khwna eba 4 salo dam 7 ni bagwi bon ringmani Tipra Motha bodol. A bonno support khlaio TSF bodolrok. Tiprasarokni manthaio kendriyo haphangni naikolmung tonna bagwino o bon ringjakha hwnwi saklaikha TSF bodol. TSF এর পক্ষ থেকে আজকে সাংবাদিক সম্মেলন করছি আগরতলা প্রেস ক্লাবে। আমি সম্রাট দেববর্মা, TSF president. আমার সঙ্গে রয়েছেন আমাদের সাধারণ সম্পাদক শ্রী অমলেশ জমাতিয়া এবং আমাদের রয়েছেন জয়েন্ট সেক্রেটারি রেণু দেববর্মা এবং এদিকে রয়েছেন আমাদের টাউন কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট মনীষ দেববর্মা। আপনারা দেখেছেন যে বিগত আগে এই ত্রিপুরা রাজ্যের অপোজিশন পার্টি ত্রিপুরা মথা, ও পার্টি আগামীকাল শনিবার 30 তারিখ এই ত্রিপুরা রাজ্যের বন্ধকে ডাক দিয়েছে। আমরা টিএসএফ পক্ষ থেকে সাপোর্ট করি। কিসের জন্য সাপোর্ট করি? আমাদের ত্রিপুরার জন্য যে বিগত গত বছর থেকে আমাদের যে পিছিয়ে রয়েছে, এর জন্য আমরা সাপোর্ট করছি। Bureau Report, Kokkhorang.